Hola, hola, ¿cómo están? Espero que estén todos muy bien. Hoy voy a hablar sobre lo que es el bruxismo. He mantenido mi atuendo y como odontólogo para no perder la costumbre. Quiero comentarles en este tema a través de mi canal YouTube. De hecho, bienvenidos a mi canal YouTube. Los invito a que me sigan en mi Instagram, que es @dra.narelisloreto. A propósito del bruxismo y estos momentos de cuarentena, donde hemos tenido altísimos picos de estrés, distorsiones emocionales, por decirlo así, porque hemos vivido en temor, en rabia, hemos estado en casa y muchas veces nos han quitado los hábitos y nos hemos tenido que rehabituar en estos momentos o estas semanas que han transcurrido. ¿Qué pasa con el bruxismo? El bruxismo puede las alteraciones emocionales pueden desencadenar lo que es el bruxismo. El bruxismo es el apretamiento dentario que puede ser diurno y nocturno, y quería pasar por acá para comentarles que siempre debe ser abordado con equipo multidisciplinario, desde un odontólogo, un fisioterapeuta, un acupuntor, un neurólogo. Son los especialistas que podemos abordar lo que es el bruxismo. En mi caso, yo recomiendo siempre trabajar con un fisioterapeuta, ya que estas contracturas musculares o este apretamiento dentario genera contracturas musculares en la espalda, en los músculos masticatorios, en el área de la cervical, puede generar cefaleas, migrañas, ya que hay una presión y una tensión. A través de la ortopedia funcional de los maxilares podemos crear dispositivos intraorales que ayuden a relajar todo lo que es la musculatura orofacial. Logramos hacer un avance mandibular para aquellos pacientes que tienen ronquidos y sobre todo liberamos a la contractura músculo-esquelético. Es muy común que los pacientes con bruxismo tengan desgaste en la articulación y desgaste en los dientes. Para ello, diseñamos lo que son los aparatos de ortopedia, que a diferencia de una férula, la férula es la placa nocturna rígida que es creada por acrílico, se confecciona y se fija a presión en lo que es el maxilar. Pero ¿qué pasa con la férula? No genera avance mandibular, logra hacer un espacio interarticular aligerando las cargas masticatorias, pero también seguimos apretando lo que es los dientes con el acrílico. Que a todo lo contrario, con la ortopedia funcional no hay ningún contacto dentario ni tampoco hay oclusión. Esto se hace de manera fisiológica y a través de la ortopedia funcional, como había dicho, podemos lograr relajar la musculatura y hacer el avance mandibular para aquellos pacientes que roncan. Entonces, siempre recomiendo a mis pacientes complementar el plan de tratamiento de bruxismo con acupuntura y terapia neural para aligerar todo lo que es el mapa del dolor, todo lo que es el dolor orofacial, comprometiendo también lo que es la espalda y todo lo que es la área de la cervical. A su vez, las terapias manuales que ofrecen los fisioterapeutas son ideales para mejorar la postura de la columna vertebral, ya que es muy común que estos pacientes con bruxismo se acostumbren con estos dolores crónicos, adecuando su cuerpo hacia el lado no doloroso. De esta forma podemos generar unas posturas que pueden generar al paso del tiempo ciertas dolencias o ciertas patologías a distancia. Así que les recomiendo siempre trabajar con equipo multidisciplinario y abordar el bruxismo no solo con fisioterapeutas, también podemos abordarlo con otorrinolaringólogos. ¿Por qué? Porque está relacionado también el dolor de oídos, el vértigo, está relacionado con lo que es el bruxismo. ¿Y qué debe hacer el otorrinolaringólogo? El otorrino debe descartar que haya una lesión en todo lo que es la área del oído. Por eso, otorrinolaringólogos, fisioterapeutas, acupuntor, odontólogo, somos los especialistas ideales para abordar el bruxismo. Esto es Odontología Consciente, soy la doctora Narelis Loreto y nos vemos en una próxima entrega. Chao, chao.